Biblia Sacra podcast. Verbum Domini, manet in aeternum. Genesis. Caput nona. Benedixitque Deus Noe et filiis eius et dixit ad eos. Crescite et multiplicamini, et implete terram. Et terror vester ac tremor sit super cuncta animalia terrae, et super omnes volucres caeli, cum universis quae muentur in terra. Omnes pisces maris manui uestrae traditi sunt. Et omne quod muetur et vivit erit uobis in cibum, quasi holera uirentia tradidi uobis omnia. Excepto quod carnem cum sanguine non comedetis. Sanguinem enim animarum uestrarum requiram de manu cunctarum bestiarum, et de manu hominis. De manu viri et fratris eius requiram animam hominis. Quicumque effuderit humanum sanguinem, fundetur sanguis illius, ad imaginem quippe Dei factus est homo. Uos autem crescite, et multiplicamini, et ingredimini super terram, et implete eam. Haec quoque dixit Deus ad Noe et ad filios eius cum eo. Ecce ego statuam pactum meum uobiscum, et cum semine vestro post uos, et ad omnem animam viventem quae est uobiscum, tam in volucribus quam inumentis et pecudibus terrae, cunctis quae egressa sunt de Arca, et universis bestiis terrae. Statuam pactum meum uobiscum, et nequaquam ultra interficietur omnis caro aquis dilui, neque erit deinceps diluium dissipans terram. Dixitque Deus: hoc signum Foederis quod do inter me et uos, et ad omnem animam viventem quae est uobiscum in generationes sempiternas. Arcum meum ponam in nubibus, et erit signum Foederis inter me et inter terram. Cumque obduxero nubibus Caelum, apparebit Arcus meus in nubibus, et recordabor Foederis mei uobiscum, et cum omni anima vivente quae carnem vegetat, et non erunt ultra quae dilui ad delendam universam carnem. Eritque Arcus in nubibus, et uidebo illum et recordabor Foederis sempiterni, quod pactum est inter Deum et inter omnem animam viventem universae carnis quae est super terram. Dixitque Deus Noe: hoc erit signum Foederis quod constitui inter me et inter omnem carnem super terram. Erant igitur filii Noe qui egressi sunt de Arca, Sem, Ham et Japhet. Poro Ham ipse est pater Canaan. Tres isti sunt filii Noe, et ab his disseminatum est omne hominum genus super universam terram. Coipitque Noe uir agricola exercere terram, et plantavit uineam. Bibensque uinum inebriatus est, et nudatus in tabernaculo suo. Quod cum vidisset: Ham pater Canaan. Uerenda scilicet patris sui esse nuda, nuntiavit duobus fratribus suis foras. Atuero Sem et Japhet pallium imposuerunt umeris suis, et incedentes retrorsum operuerunt uerecunda patris sui. Faciesque eorum aversa ierant, et patris uirilia non uiderunt. Evigilans autem Noe ex uino, cum didicisset quae fecerat ei filius suus minor. Ait: maledictus Canaan. Serus seruorum erit fratribus suis. Dixitque: benedictus Dominus Deus Sem, sittus Canaan, serus eius. Dilatet Deus Japhet, et habitet in tabernaculis Sem, sitque Canaan serus eius. Vixit autem Noe post diluium trecentis quinquaginta annis, et impleti sunt omnes dies eius nongentorum quinquaginta annorum, et mortus est.